Bati tveggja unglingspilta sem fór í Hafnarfjarðarhöfn í janúar er kraftaverk að sögn læknisins sem annaðist þá. Þeir voru í hjartastoppi í 2 tíma og læknirinn fullyrðir að enginn Íslendingur hafi áður lifað slíkt af. Einn lést úr COVID-19 í gær á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík. 2 ný tilfelli greindust í gær bæði á Vestfjörðum. Þar hefur þurft að bæta í bakvarðasveitina á hverjum degi. Þúsundir mótmælenda hafa síðustu daga krafist þess að yfirvöld í Bandaríkjunum aflétti lokunum. Forsetinn styður mótmælendur en sumir ríkisstjórar segja hann hvetja til lögbrota. Fjármálaráðherra segir koma til greina að þingmenn og ráðherrar yrðu leiðandi í að taka á sig kjaraskerðingu að því gefnu að almenn sátt næðist slíkt á vinnumarkaði. Annar aðgerðapakki í ríkisstjórnarinnar vegna COVID verður kynntur á morgun. Þó að leikarar í Þjóðleikhúsinu hafi ýmist verið uppnumdir af hrifningu á fyrstu sýningu eða skelfingu losnir, eru þeir sammála að það eigi ómissandi sess hjá þjóðinni. Þjóðleikhúsið er 70 ára í dag. Gott kvöld, drengirnir tveir sem voru í bíl sem fóru í sjóinn í Hafnarfirði í janúar voru í hjartastoppi í 2 tíma og eru fyrstu og einu Íslendingarnir sem hafa lifað af jafnlangt hjartastopp. Læknirinn sem sáu meðferð drengjana segir málið algjörlega einstakt. Drengirnir eru báðir komnir heim á spítala. 3 drengir voru í bíl sem fóru í sjóinn við Óseyrarbryggju í Hafnarfirði föstudagskvöldið 17. janúar. Einn komst upp úr sjónum af sjálfsdáðum, en kafarar björguðu hinum 2, Kristjáni Hrafni Ágústssyni 15 ára og Helga Vali Ingólfssyni 17 ára. 30 mínútur liðu frá því bíllinn lenti í sjónum og þar til drengirnir voru komnir á þurrt land. Endurlífgun hóf strax í sjúkrabílnum á leiðinni á Landspítalann við Hringbraut þar sem Felix Valsson tók á móti þeim. Þeir voru ekki með neitt hjartslátt. Sjúkraflutningsmenn og svo læknar á spítalanum voru að skiptast á að bara hnoða þá og reyna að halda blóðrás til hjartans og heilans og þetta leit mjög illa út í raun og veru. Engin lífsmörk voru með drengjunum þegar þeir komu á spítalann. Þeir voru ískaldir eftir að hafa lent í sjónum, líkamshitinn 29 og 30 gráður. Þeir voru í hjartastoppi í 2 tíma eða frá því þeir lentu í vatninu og þar til þeir voru tengdir við hjarta og lungnavél. Þeir voru kaldir sem okkur fannst gott því að það er vitað að kuldi verndar heilan fyrir súrefniskorti. Sérstakri kæli meðferð var beitt til að koma í veg fyrir heilaskaða og var hitastigi drengjana haldið við 32 gráður í 2 sólarhringa. Hægt og rólega náðu þeir svo eðlilegum líkamshita. Þá voru þeir lagðurinn á gjörgæsludeild þar sem þeir fóru í öndunarvél. Kristján Hrafn í nokkra daga en Helgi Valur í nokkrar vikur. Og svo gerðist þið ótrúlega. Maður færi ennþá gæsa á hug þegar maður sá að þeir vöknuðu. Það var bara ótrúleg stund og sérstaklega því þetta, ef maður er hreinskilinn, þetta leit ekki vel út í byrjun. Þetta var langur tími, þetta var langur, löng endurlífgun og blóðpröfu sem við tökum töluðu ekki vel fyrir þeim. Þeir voru orðnir mjög súrir, maður mælir sem sagt sýrustigið á líkamanum. Og sérstaklega annar var með sýrustig sem ég hef eiginlega aldrei séð neitt lifa af. Meðferðin er svo sama og Felix hafði umsjón með þegar 9 ára drengur festist í Reykdalsstíflu í Hafnarfirði fyrir 5 árum og var við það að drukkna og þegar ungur drengur fannst meðvitundarlaus á botni Breiðholtslaugar árið 2003. Báðir drengirnir náðu sér. Felix segir þó að mál Kristjáns Hrafns og Helga Vals sé einstakt á alla mælikvarða. Þessi tilfelli, þá hafði hjarta byrjað að slá langt áður en við settum það á hjarta- og lungnavélina. En þetta er sagt, fyrsta tilfelli sem við erum með hér og þó víða væri leitað að við tökum 2 drengi sem eru í hjartastoppi allan tíman þangað til þeir fóru á vélina. Svolítið að þetta er mjög sérstætt og við höfum aldrei gert þetta hér áður. En þetta eru fyrst og einu Íslendingarnir sem hafa lifað annað eins af? Já, það er alveg hægt að fullyrða það með mikill vissu. Felix segir alltaf að gengið upp frá byrjun til enda. Snögg viðbrögð allra sem komu að slysinu, kafara og sjúkraflutningamanna og svo samvinna starfsfólks Landspítala við meðferð drengjana. Þá var ótrúlegt að sjá samvinnuna, samheldnina
og að lokum bara að fá að kynnast svona sterkum fjölskyldum finnst mér alveg yndislegt. Kristján Hrafn var útskrifaður af spítala í febrúar og Helgi Valur fyrir nokkrum vikum. Helgi Valur verður áfram í endurhæfingu næstu mánuði en Kristján hefur næstum náð sér að fullu. Felix segir bata þeirra ótrúlegan. Ég held að engum hafi óra fyrir því þegar við vorum að berjast í þess að eftir þannig að stutta tíma væru þeir báðir komnir heim. Svo það er gríðarlega gleðilegt og gaman hafa að sjá það. Þannig að það er ekkit ósum sagt að segja að þetta sé hálfgerð kraftaverk? Nei, ég held að sé alveg óvægt að kalla þetta kraftaverk. Það er ekkit minna. Lengra viðtal við Felix Valsson má sjá á rúv.is. Tíunda dauðsfalli hér á landi af völdum COVID-19 varð í Bolungarvík í gær. Tvö ný tilfelli greindust bæði á Vestfjörðum. Konan sem lést í gær var á nýræðis aldri og bjó á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík. Á landinu hafa nú 10 látist vegna koronaveirunar, 7 á Landspítalanum, 1 á Húsavík og 2 á Bergi. 5 íbúar á Bergi eru nú sýktir og 4 í sóttkví. Álag er á Heilbrigðisstofnun Vestfjarða vegna faraldursins. Þar starfa nú nálega 60 bakverðir og hefur þurft að endurnýja liðsauka. Við þurfum alltaf að bæta við nokkrum á hverjum degi í hverju viku og til þess að halda þessu gangandi. Þangað til að við smá saman förum að fá fólki aftur úr sóttkví. 2 ný tilfelli greindust hérlendis í gær, bæði á Vestfjörðum. Virk smit á landinu er nú 402, 95 þeirra fyrir vestan. Hertar aðgerðir falla úr gildi í Súðavík og Suðureyri, Flateyri og Þingeyri 27. apríl. Þessir staðir fylgja þá sömu sóttvarnarreglum og gilda á landsvísu. 5 manna samkomin bann er hins vegar áfram á Ísafirði og í Hnífsdal og Bolungarvík og skólar þar lokaðir. Flogið hefur verið með 2 sýkta frá Ísafirði, annar þeirra er á sjúkrahúsinu á Akureyri og hinn var færður á Landspítalann í Fossvogi í fyrradag. Á þessum litlu stöðum, Flateyri, Suðureyri, Súðavík og Þingeyri, hafa ekki greinst teljandi smit. Og þau smit sem hafa fundist hafa verið einangruð og ekki smit út frá sér. Sama máli gegnir ekki Ísafjörð og Bolungarvík og Hnífsdal og saman hafa þau verið með bróður part allra smita á landsvísu síðustu daga. Þannig að það er augljóst að við höfum ekki náð fullkomnum böndum á faraldurinn og þar með er ekki ástæða til þess að létta á kröfunum enn sem komið er. Allir sem koma hingað til lands fram til 15. maí þurfa að fara í sóttkví, samkvæmt tillögu sóttvarnalæknis. Hann segir miklu meiri hættu nú en áður á að smit berist hingað með útlendingum. Áður voru þeir undanþegnir sóttkví. Óvinu fá sýni voru tekin í gær, 381. 402 eru nú með COVID en 1362 hafa náð bata. Sóttvarnalæknir segir að faraldurinn sé áfram í mikilli niðursveiflu. Nú eru 23 COVID-sjúklingar á Landspítala, þar af 4 á gjörgæslu og 2 þeirra í öndunarvél. Á sjúkrahúsinu á Akureyri eru 2, annar þeirra er á gjörgæslu. Í uppfærðu spálíkani sem birt var í dag sést að fjöldi greindra tilfella, það er 1800 manns, er sami fjöldin og vísindamenn telja smitist hér í heild í þessari bylgju faraldursins eins og þeir orða það. Ef litið er á hve margir eru smitaðar á hverjum degi þá sést að fyrst fylgja smitin líklegri spá en nú síðan 7. apríl eru færri smitaðar en spá það er verið. Landlæknir sagði á upplýsingafundinum í dag að hún hefði lagt til við heilbrigðisráðherra að heimila aftur valkvæðar skurðaðgerðir og speglanir frá 4. maí. Áður stóð til að þær eruðu bannaðar til loka maí. Búist er við að auglýsing heilbrigðisráðherra er varðar afléttingu á samkomu takmörkunum verði birt á morgun. Sóttvarnalæknir vonar að í henni verði spurningum svaraðu meðal annars skólahald og íþróttastarf. Þá leggur hann til að allir sem hingað koma fram til 15. maí þurfa að fara í sóttkví í 2 vikur. Slík kvöð hefur verið í gildi síðan miðjan mars fyrir þá sem eru búsettir hér en ekki fyrir erlenda gesti. Það sýndi sig að þessi ákvörðun hefur verið rétt vegna þess að smit hér hefur fyrst og fremst verið frá Íslendingum, ekki frá erlendum ferðamönnum. Núna er staðan bara allt önnur. Núna erum við búin að grípa til mjög harðra aðgerða. Íslendingar eru búin að grípa til mjög harðra aðgerða, íþyngjandi aðgerða hér innanlands. Við erum búin að stoppa smitið hér innanlands. Smitið er mjög algengt í löndunum í kringum okkur. Þannig að það er miklu meiri hætta núna að smit berist hingað inn með útlendingum eða Íslendingum sem eru að ferðast erlendis heldur en áður. Og það er það sem við þurfum að verja. Þegar nær dregur 15. maí verður staðan endurmetin. Þannig að ég er ekki endilega tilbúin að þessara stundu að segja hvað
hvað tekur við því að ég er ekki endilega viss um það sjálfur því að maður er endurskoða sín afstöðun nánast daglega í þessum málum. Nokkrir ríkisstjórar í Bandaríkjunum standa nú í harðri deilu við Trump Bandaríkjaforseta hvenær eigi aflétta lokunum vegna faraldursins. Þúsundir mótmælti í fjórum ríkjum í gær í trássi við útgöngubann. Mótmælendur komu saman í fjórum ríkjum Bandaríkjana í gær, Indiana, Montana, Washington og Arizona. Þeir krefjast þess að lokunum vegna koronaveiru faraldursins verði aflétt því þær valdi meira samfélagstjóni en veiran sjálf. Aðgerðir stjórnvalda hafa víða verið í gildi í rúman mánuð og mótmælendur segja nóg komið. I think that the government shutting down the way it did was a good thing to slow down the coronavirus. Mm-hmm. But now I think it's time for the government to allow us adults to make the decisions of what businesses they want to open. I hoped and prayed there'd be this many people. I've got a restaurant with 121 employees had. Not one of them got coronavirus. More than half of them are suffering, devastated by this closing of this economy. Do you think we should open up quicker? We should open up yesterday. It never should have closed. It's a hoax. Nú hafa tæplega 770.000 tilfelli greinst í Bandaríkjunum, mun fleiri en í öðrum löndum. Ríkisstjórar hafa síðustu daga rætt afléttingu en flestir eru á því að það sé ótímabært. Donald Trump Bandaríkjaforseti hefur kvatt mótmælendur til dáða en hann lét ríkisstjórum hvers ríkis það eftir að ákveða hvort gripir þið til lokana og hversu lengi þær stæðu. Nú geti mörg þeirra aflétt aðgerðunum því faraldurinn sé afstaðinn. Flest ríkin eiga það sameiginlegt að það ríkisstjórinn demókrati en það þó ekki algilt. These are Republican-led states as well. To have an American president to encourage people to violate the law, I can't remember any time during my time in America where we have seen such a thing. And it is dangerous because it can inspire people to ignore things that actually can save their lives. Verð á tunnu á bandarískri hráolíu hrundi í dag og hefur ekki verið jafnlágt í áratugi. Verðið fór undir einn bandaríkjadal nú síðdegis en ástæðan er að dregið hefur stórlega úr eftirspurn vegna faraldursins. Í janúar kostaði tunna nærri $60 en verð hefur lækkað mikið síðustu vikur og nú eru flestar birgðar geymslur fullar. Víða er unnið að því að koma framleiðslunni fyrir í risaolíuskipum sem að verða að liggja í höfn þar til hægt verður að koma henni í verð. Verð á norðursjávarolíu hefur ekki breyst mikið í dag þrátt fyrir þetta en lækkunin nam 4% nú rétt fyrir fréttir. Ríkisstjórnin ætlar að kynna næstu aðgerðir í efnahagsmálum vegna koronaveirunnar á morgun. Fjármálaráðherra segir koma til greina að æðstu embættismenn fari fyrir launaskerðingu náist sátt slíkt á vinnumarkaði. Fjármálaráðherra sat fyrir svörum í óundirbúnum fyrirspurnum á Alþingi í dag þar sem meðal annars var rætt annan aðgerðarpakka stjórnvalda. Hann sagði að meðal annars væri verið að skoða hvernig hægt sé að koma til móts við fyrirtæki sem hafi verið gert að loka í samkomubanni. Þá ætli stjórnvöld að endurskoða hlutabótaleiðina. 33.000 hafa sótt bætur vegna minnkaðs starfshlutfalls. Við höfum gert okkur grein fyrir því að hlutabótaleiðin er ekki að svara öllum álitamálum sem að uppkoma hjá fyrirtækjum sem að hafa ekki kannski þörf fyrir allt það starfsfólk sem að er þar með ráðningasamband. Halldóra Mogensen þingmaður Pírata spurði Bjarna afstöðu hans til þeirrar kröfu að laun þingmanna og ráðherra verði ekki hækkuð þegar djúp efnahagskreppa í kortunum. Launahækkun sem var frestað í fyrra sumar vegna lífskjarasamningana og tók í staðinn gildi í janúar verður greitt út nú mánaðamót. Annari launahækkun sem átt að taka gildi nú í sumar hefur verið frestað til næstu áramóta. Bjarni sagði spurninguna sanngjarna en tók fram að stéttarfélög hefðu hafnað hugmyndum launafrýstingu eða skerðingar á almenna vinnumarkaðanum. En mér finnst eins og er vel komið til greina. Ef það tekst eitthvað alvöru samtal það að fara í launafrýstingar eða lækkanir og þá ættu hinir opinberu embættismenn, þeir sem eru í æðstu stjórn ríkisins, að leiða þá breytingu. Sigríður Benediktsdóttir hagfræðingur gagnrýnir sein viðnubrögð fjármálaeftirlitsins við faraldrinum og segir að ríkisstjórnin beini of stórum hluta efnahagsúrræði í gegnum bankakerfið. Hótelstjóri segir mikilvægasta verkefnið að halda í starfsfólkið. Ferðaþjónustan hefur orðið illa úti í kreppunni vegna COVID-faraldursins. Hótelstjóri við Northern Lights inn við Bláa lónið segir óvissuna fyrirgreiðslu bankana erfiða. Ég held að við sem að fara inn í gríðarlega erfiða tíma. Og ég held að við munum sjá mikla breytingu, breytt eignarhald á mörgum fyrirtækjum. Þessna er það bara gríðarlega mikilvægt að fyrirtæki sem eru lífanleg
og ég nefni sem okkar fyrirtæki sem dæmi að það séu fundnar lausnir og okkur sé hjálpaði gegnum þetta. Sigríður Benediktsdóttir, lektor í hagfræði við Yale Háskóla og fyrirverandi framkvæmdastjóri fjármálastöðuleika Seðlabankans telur efnahagsaðgerðir ríkisstjórnarinnar að mörguleiti góðar þótt þær mættu vera markvissari. En ég tel það mögulega vera að horfa of mikið til þess að úrræðin fari í gegnum fjármálakerfið í staðum fyrir beint til einstaklinga og fyrirtækja. Á Norðurlöndum hafa þær almennt verið frekar að tala um að taka þetta beint til einstaklinga og fyrirtækja annaðhvort í gegnum bara fjármálaráðuneytið eða þá í gegnum skattinn. Ég tel líka að í raun að viðbrögð fjármálaeftirlitsins hér hafa verið sein. Það komu yfirlýsing á fjármálaeftirlitum um allan heim, mjög fljótt í kring, milli 15. og 20. mars. Á meðan fjármálaeftirlit í Íslands kom með slíka yfirlýsingur rétt daginn fyrir páska og svo yfirlýsing var svona bæði á bensíngjöfinu og bremsunni og í raun ekki sérlega ráðgefandi fyrir fjármálafyrirtækjum hvernig þau að fara með lán sem að lenda í greiðslustöðum. Vægt til orða tekið þá var hún ekki mjög skýr hvað það varða. Nánar verður fjallað efnahagslegar afleiðingar faraldursins í fréttaskýringaþættinum Kveik klukkan 8 annað kvöld. Kanadísku maður á 60-aldri skaut minnst 19 til bana í gær á 16 stöðum. Þetta er mannskæðasta fjöldamorð í sögu Kanada. Lögregla var kölluð til eftir að skothvellir heyrðust á heimili í Portapique í Nova Scotia. Nokkur fundust látin í húsinu þegar lögregla bara garði en árásumaðurinn var á bak og burt. Fljótlega var ljóst að árásumaðurinn var á flótta. Hann er meðal annars grunaður að hafa kveikt í húsum og skotið á fólk sem var að flýja út. Þá dulbjó hann sig sem lögreglumaður. Eftir 12 tíma eftirför náði lögregla að króa mannina af við bensínstöð norður af Halifax. I hear the shots and I look out and he's there's a guy running back and forth up beside the what looks to be a police vehicle. Lögregla skaut manninn til bana. Hann var 51 árs Kanadamaður. I know we've all been watching this on the news. My hearts go out to everyone affected in what is a terrible situation. I want to thank the police for their hard work and people for cooperating with authorities. Nýtt sameinað sveitarfélag á Suðurlandi verður hið langstærsta á landinu að flatarmáli ef viðræður sameiningu 5 sveitarfélaga í fjórðungnum ganga eftir. Sveitarstjórnir Mýrdalshrepps, Skaftahrepps, Rangaþings Ytra, Rangaþings Eystra og Ásahrepps hafa skipað verkefnishóp til að kanna hvaða áhrif sameining sveitarfélaganna hefði á rekstur og þjónustu innan þeirra. Verkefnið hefur hlotið nafnið Sveitarfélagið Suðurland. Ef af sameiningu verður, þá verður til langvíðfemasta sveitarfélag landsins sem þekur tæplega 15.700 ferkilómetra. Það yrði jafnframt næst fjölmennasta sveitarfélagið á Suðurlandi og eftir Árborg með ríflega 5.000 íbúa og raunar eitt af fjölmennari sveitarfélögum utan suðvesturhornsins. Vinnuhópurinn átti að skila niðurstöðum í júní en vegna COVID-faraldursins verður það ekki fyrir í október. Okkur vantar svör í raunni bara rekstrarhæfi slíks sveitarfélag og náttúrulega við getum haldið upp bara þeirri þjónustu. Það engin á leið í eitthvað svona ætla að skerða þjónustu og bara fyrst og fremst að stjórnsýslu einingarnar eða einingin virki. Það er ekki verið að fara inn í þetta til þess að spara peninga. Það er ekki meiningin. Það meiningin er bara ná einst að það er verið að leggja sífellt meiri kröfur á sveitarfélögin og ef við höfum að geta staðið undir þeim þá þurfum við sterkari stjórnsýslu. Það er orðið erfiðara að fá fólk í nefndir og ráð. Fólk er að gera þetta kvöldin og helgar. Eftir að vinnuhópurinn hefur lokið störfum verður niðurstaðan kynnt íbúum sveitarfélaganna og fer það fram íbúakosning hvort fara eigi í formlegar sameiningaviðræður. Hugsanlega verður hægt að kjósa sameiningu samhliða alþingiskosningum á næsta ári. Það er einhugur að vinna þessa vinnu en það er svo sem allir á sama stað að það er engin búinn að taka ákvörðun hvort hann ætla að sameinast eða ekki. Þjóðleikhúsið er sameiningatákn og skiptir miklu máli fyrir þjóðina, segja leikarar. 70 ár er í dag frá því að Þjóðleikhúsið var vígt. Sýningargestir eru komnir yfir 6 milljónir. Þórhallur Sigurðsson er í hópi þeirra leikara sem starfa hefur hvað lengst í Þjóðleikhúsinu í rúma hálfa öld. Það er náttúrulega að segja það, ég hafi komið einhver einn 4 ára gamall með foreldrum mínum 1950 og sá hér fyrstu barnasýninguna, Snæðdrottninguna. Og þetta var náttúrulega þvílík upplifun, loftið í leikhúsinu, ljósin fóru upp og niður og tala nú ekki þegar að töfrandi komu á sviði sjálft. Ég heyrði í mömmu og
fyrsta leikritið, eða mín fyrsta leikhúsupplifun, þá hún hélt að það hefði verið Snædrottningin og ég var 2 ára. Og Hilmir Snær gengur fram fyrir tjald og ýlfrar mjög hátt og skýtur úr byssu. Og það var nóg fyrir mig. Leiksýningin var sérst ekki byrjuð og pappi þurfti að klöngrast með mig allan bekkinn og við fórum bara út og fengum okkur pulsu. Bygging Þjóðleikhússins hófst 1929, en eftir aðeins 2 ár stöðvust byggingaframkvæmdir vegna fjárskorts. Þá voru engin sæti hér fyrir gesti. Þá sá breski herinn sér leika á borði, kom hingað og fylltu húsið af byssum og öðrum hergögnum. Svo var þetta opnað mikill við upp 1950. Þetta var á sínum tíma bara svolítið sameiningartákn og hefur bara verið það síðan og fólk bara elskar húsið. Hann er kyrrlátur afmælisfagnaðurinn í Þjóðleikhúsinu í dag. Það átti að halda upp á það með sýningu á Kardemómbænum. Bíða verður til ágúst loka með frumsýninguna. Ég held að muni vera að sprengja þeirna í haust þegar við fáum að koma saman og sitja og finna fyrir fólkin í kringum okkur og sjá fólk lifandi á sviði, svona eftir einmanaleikan. Nánar verður fjallað afmæli Þjóðleikhússins í menningunni á loknum Kastljósi, en í Kastljósinu þar verður Víði Reynisson, yfirlögregluþjónn gestur Jóhannu Vigdísar Hjaltadóttur og þau ræða stöðuna eftir 4. maí þegar byrja verður að aflétta samkomubanni, hvernig sumari lítur út og svona ferðalög almennt. Og veðrið. Litla breytingar verða á veðri til morguns þó má reikna með meiri vætu vestan til á landinu, lægir annað kvöld. Hiti alltaf 15 stigum á norður og austurlandi eins og í dag. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Hlauparinn Arnar Pétursson stefnir áfram ótrauður í átt að Ólympíuleikunum í Tókíó. Leiðin þangað hefur þó verið grýtt. 2 af leikjahæstu landsliðsmönnum Íslands í handbolta tilkynntu í dag að þeir væru hættir og höfðu sett skóna upp í hillu. Og einn leikjahæsti landsliðsmaður Íslands í fótbolta leikur sinn fyrsta landsleik í FIFA 12-leiknum á morgun. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu atriði fréttanna í kvöld. Bati tveggja unglingspilta sem fór í Hafnarfjarðarhöfn í janúar er kraftaverk að sögnan læknisins sem annaðist þá. Þeir voru í hjartastoppi í 2 tíma. Læknirinn fullyrðir að engin Íslendingur hafi áður lifað slíkt af. Einn lést úr COVID-19 í gær á hjúkrunarheimilinu Berg í Bolungavík. 2 ný tilfelli greindust á Íslandi í gær bæði á Vestfjörðum. Þúsundir mótmælenda hafa síðustu daga krafist þess að yfirvöld í Bandaríkjunum aflétti lokunum. Forsetinn styður mótmælendur. Fjármálaráðherra segir koma til greina að þingmenn og ráðherrar yrðu leiðandi í að taka á sig kjaraskerðingu að því gefnu að almenn sátt næðist slíkt á vinnumarkaði. Þessari fjötta útsendingu er að ljúka, við verðum hérna aftur klukkan 10 í kvöld og þá verður einnig sagður útvarsfréttar. Við minnum á vef okkar rú.is sem aldrei sefur sæla sinni. Miðvikudag á RÚF. Gott kvöld, velkomin í Kiljuna. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning. Við erum hér hjá Surtshelli og ætlum að tala útilegumenn. Og það er stundum sem að fær svona bara leiftur í hugann hvað þetta verður algjörlega yfirtekið menningu okkar. Ef þau stríða þér, hlæðu að þeim. Skilningur kemur í lögum. Kiljan, miðvikudag á RÚF.